chinsemo cha county assembly na monchoru au kunyaraga kuba kunyaraga korwe gati abo gochencho monogeri bwe bunge yo korwa Enoch Okero gochese oyo kaberu MCA bwe ward ya Kerenyo Thaddeus Nyabaro na kunyara komurusia majority leader bwe assembly yo yorenge Abel Mose kurase kiama kia UPA na kunyara komwa George Morara oyore kiama kia ODM ni golit kulegoro ase ege karokia bete kunyara gokorekana sama gochi assembly babete ba kunyara gwesokia na kunyara gokwanira nene mono iguru yomero biri babegitumwa kuyiga kunyara kwene kibuna magendura bere kunyara kumwikiro mwana incho kawaide me account Nyamira egati abiri babete ba kunyara gokwana no yo kaberu majority leader bwe bunge yugo somura ibwa bange Abel Mose skira tebri buna ibina biri abegeta sike gambero kia Nairobi anamono yukinyara kumwira niko babuno mo raibwa banga se bunge yo obereka kunyara kugituguterare na oberega gotiga siasa nyinge eliaba yakunyara gukorera abantu magenderero none gochika kietietie abarayibande babete bakunyara kumusire gati yabo omwe bwe ward ya Nyamira Township Duke Masirani gabera yakunyara kumumochumo governor we county ya Nyamira umuske amoski mumenyali baskiri yakunyara kumutebibuna usabere bakunyara kumusababu nabe gakunyara kwerusana ni kurase oborayi no bokoreri bwe county assembly askeri batebre buna abanyara kubatiga eliba bakunyara gukora monchori au kolengana nirichiko chigas chirisa tobaire chire registration, representation amo na legislation na oversight. Oyo kabairo monogeri bwe bunge ya Nyamira Abel Mose inse kiombe kia United Progressive Alliance UPA nigerusirie ase kesi kia bege twebusibweke gambere kenene aria Nairobi ikyo kia lima mincha yoko risigwa ase keroge kiona barabanga se bunge yuo aya niga gocha magega yabana chebi na bali abakuringoria na kogorora mangana yebiyama gwanchira no bocholi bo MCO bagichora George Morara we kiombe kia ODM abuno moteneri bwa bango mochole lero igana atebere na ase kesi appeal. I'm not part to it. I've withdrawn my name from there. Na ndengo sabanga as the party yaito ya UPA. Tubwaterane amano mugavano ito na abasikebo siasa assembly tore tomorembe asomwako yomunya. Ukwana nabaliki Abel niga tebere buna ekerenga kia yeno koirania omaremba se bunge yo asaboliria ba MCA balia na barabo bali mamencha no boraibwe bunge yo bairanerio bakole meremo amo. Yenzote ange bina bire kotini bono togota ne bina kilo montarusi bina biayo inchemune kina yajiteki appeal kio bolido majority dero igango kishera abantu ito Nyamira enta getomorembe Nyamira abantu ito akorerwa igasi ebirogo mbigo tokonya egendo toganetie abana inchi bakorwa igasi nege ntokanetie no morembe ase county assembly ya Nyamira aba MCA bali bonsi bari suko incho assembly Nyamira mwensipe report tuchakega siamo ene tunyara gusuka onye kende kiroro tiga tuisaranse muna abantu bachorire toro kia masikanya sabantu tokora tunyara gukwanirana tunyara kuigwanana ende tunyara gusuka ni mutwe oyora cha assembly ekesikia Okero nekesikia Nyabaro obo speaker mbogo togera na togendera assembly onye barobue kesi biko gendera kotini tiagendera kotini lakini assembly yasikwe asense mendo mogavana Nyamira Amos Nyaliboniga gwa isigwe asogoswana no boraibwe bunge yo na gotaikerania meroberio eria bwenerete asibako gikerio boraibwe aye ndagete kwera ni muskabe ngam yamono assist pwe na anda sama skania yuna bonta gitekero umuntu oyo na intu ochore tuna barai anjira nenge kara barai bago chorete bako bwatukire ancha na yura rau bone karonko rona nande no muskeo is exercise the governor tagite gwaso yo sobo gambe goite bwi assembly ngangoro kero tayo nganto konyora morembe ekorota ko butete Dr. Mbati asobwate chinguru kikatiba nobody asked you Mbati bono ko gasereti mwana ndara asirire siko anzu chikonya konyorobo kongwo kumwikika utita yokubori abane nyigwete ngo design bagasaine mininga nano burayi bwa ubwabero bokong so naintura boto tagete kubori ngamune assembly otato chorera bono mu speaker inkyo musike is excellence utagete kuwe chandera gwesoyi asige ntugeta kubirongeti ngabono oli nete paka bakorie ga asibe county assembly yo moshara in the name of nga omusiko Okero ni ntu twamochorete Okero into to mochorete na ande twikire twatebire ngasukake no ndara tora insurance boni ga ba MCA na ba staff ye county assembly we don't have so omoshara ntu ana corona ntu katukuigwa so no ntu bona kitu tagete kotanga bono kujakera bono kogenderera
umusike his excellence ntu ataka gutiga ngabono ntu tutagite kono kumnyokani tigatorrenga na kitokoreta amagenderera abe ebire gitantu achanga chibesa muna ba MCA chibesa chao ja flagship project ntu wana kumanya nki kuja gwakorera toranga kwa bikira office ya gavana nkoerere gentu gia sironga kwa gatebete kare no etali na marabo kwa mabalirio korao muirense na muntu ndi bwensi bono gukagira nga assembly ne kali ngao assembly ya Nyamira na ya moiji. Kuripotera KCTV kurwase kaunti ya Nyamira, Ncheivon Moriasi.